Nyob zoo lawm, hnub no los los nag na, hnub no lub 8 hli los los nag. Nws peb no ces los nag xuas npo tau ob peb hnub no. Ces nyob li nyob xwb tab sis yeej tsis khoom los mus tso nam peb saib li na. Tau ib ntus no ces yeej tsis khoom tso nam li. Yog li no hnub no kuv los piav ib zaj dab neeg peb mloog na. Txawm tsis zoo los peb lam mloog, tso tsis laib phaj zoo los peb lam mloog na. Zaj dab neeg no yuav muab piav los mus, lub npe yog Nplooj thiab, yuav muab piav Nplooj thiab Vaj Kub nkawd lub neej hluas na. Zaj dab neeg no nyob li thaum ub xyoo 2000 ntawd ces npawg Vaj Kub thiab npawg Nplooj nkawd nyob rau lub zos Phiaj Zeb na. Ces ntawm nkawd nyob nkawd lub zos ntawd ces mus rau tom muaj ib lub zos Dawm Peeb Lab. Nyob nyuag qhov ntawd rau tod mus ntawm lawv lub zos rau tom tus hluas nkauj, tom lawv lub zos tod ces yog mus thaj tsam li ntawm yuav luag 1 xuab moos kev thiab no na. Ces thaum thawj lauj, ces Nplooj thiab Vaj Kub nkawd mas yeej yog phooj ywg, yog kwv tij kwv npawg. Ces Nplooj niam no ces yog Vaj Kub txiv tus muam tus tub thiab xwb no. Ces Nplooj thiab Vaj Kub nkawd ces yog kwv tij kwv npawg, tsis yog niam txiv ib plab yug tab sis yog kwv tij kwv npawg ntawm niam thiab, ntawm txiv thiab muam no na. Ces Nplooj mus tham tham tau ib tug hluas nkauj nyob tom lub zos Tiaj Peeb Lab, hu ua Nkauj Mim no. Ces Nplooj mus tham tham lauj, ces tus hluas nkauj Mim thiab Nplooj nkawd mas yeej tham ua nkauj ua nraug zoo tas zog. Ces nyob nyob ces Nplooj tsis cia li, Nplooj tseem coj Nplooj tus npawg Vaj Kub nrog Nplooj mus tham. Ces Nplooj tus npawg Vaj Kub no mas nws yog ib tug neeg tham lus qhov twg yog qhov ntawd thiab tus neeg zoo nraug tob tob, tham lus luag ntxhi xwb, yeej tsis hais lus siab leej twg li no na. Ces Nplooj coj coj mus lauj, ces Nplooj yeej coj mus ces mus txog ces nkawd yeej mus nyob hauv tsev xwb. Ces tus hluas nkauj niam thiab txiv lawv no mas lawv ua teb yeeb ces yeej mus pw liaj pw teb nto hli nto hli mam los xwb. Ces tshuav tus hluas nkauj nyob xwb lauj. Ces Nplooj nkawd mus ces yeej yog mus nyob hauv tsev, ces yeej nrog tus hluas nkauj nyob yuav kaj ntug yuav kaj ntug ob niag mam los. Ces thaum xub ces Nplooj mus Nplooj xwb ces mus mus ces Nplooj coj Nplooj tus npawg Vaj Kub nrog Nplooj mus. Ces mus ces Nplooj tham tham ces Vaj Kub tsaug tsaug zog ces Nplooj tseem kom Vaj Kub pw ntawm txaj tso. Ces Nplooj tham tham Nplooj tus hluas nkauj lauj, ces tham tham nyob nyob txaus lauj ces ob niag pw tom txaj lawm. Ces Vaj Kub hnov los thaum twg ces pheej hnov txaj nrov nrov qib qej qib qej qib qej qib qej no. Ces pheej hnov sib ntxhi chi chi chaus chaus tom txaj tuaj xwb no ces xyov ua nws dab tsi lawm. Ces Nplooj pw twb ywm li ntawd ces ob niag yeej sib tham sib tham ua txaj nrov nrov ntawd tsum lawm. Ces Nplooj rov qab tsaug zog, Vaj Kub rov qab tsaug zog lawm. Ces ua ua li ntawd ntau hmo, ces ua ua li ntawd ces qaib qua thawj tsig xwb lauj ces ob niag txawm los lawm. Ua ntawd qaib qua thawj tsig ces ob niag txawm los lawm. Ces los los lauj, ua ua li ntawd tau ib ntus tom qab no, ces txawm muaj ib hnub ces Nplooj niam Nplooj txiv los mus, yuav mus pw teb, yuav mus dob nplej las nplej no lauj. Lub niag caij las nplej 7 hli 8 hli ntawd, ntuj los los nag thiab li lub sij hawm no thiab. Ces Nplooj txawm hais rau Vaj Kub hais tias, Npawg, koj nyob kuv mus nrog niam thiab txiv los mus las nplej ob peb hnub kuv mam los, ntshe yuav li ob peb hmos na, es koj nyob koj txhob mus tham kuv tus hluas nkauj os, tsam ib nyuag kuv tus hluas nkauj fav siab rau kuv lawm na. Es koj nyob twj ywm kuv los mam mus tham hluas nkauj, kuv mam coj koj rov qab mus tham kuv tus hluas nkauj dua. Ces Vaj Kub, Ua li ntawd mas npawg, koj tsij mus, hnub puas koj los wb mam mus tham. Ces Nplooj nrog Nplooj niam Nplooj txiv los mus dob nplej lauj. Ces mus tau ob hmos peb hmos Nplooj tsis los. Ces Vaj Kub nyob nyob ces Vaj Kub txawm tsis paub nyob los Vaj Kub txawm mus nrog Mim nyob no na. Tab sis thaum Nplooj coj Vaj Kub mus no mas Vaj Kub yeej zoo nraug tob tob thiab neeg loj siab ntshua ces Vaj Kub thiab yeej nyiag nyiam Mim, Mim yeej nyiag nyiam Vaj Kub ua ntej lawm no na. Rau siab tab sis Mim tsis qhia Vaj Kub los. Ces Vaj Kub mus txog lauj, Vaj Kub mus hu ntawm qhov tsev ces nim no niam tias, Es koj yog leej twg na? no rau Vaj Kub. Vaj Kub tias, Es kuv twb yog Nplooj ne. Ces niam tias, Dag os, Nplooj lub suab twb tsis zoo li koj los sav, koj txhob dag dag kuv mas. Vaj Kub txawm tias, Es kuv tsis yog Nplooj yog leej twg na? Kuv twb yog Nplooj ne, kuv twb nws hmo tuaj nrog koj nyob ne. Ces niam tias, Kuv paub kawg Nplooj lub suab, Nplooj lub suab twb tsis zoo li koj lub no ne, koj tsis yog Nplooj os. Vaj Kub txawm tias, Kuv tsis yog Nplooj, kuv yog leej twg na, koj sim twv soj no. Niam txawm tias, Raws li kuv xav mas koj yuav tsum yog Vaj Kub xwb, koj tsis yog Nplooj. Nplooj lub suab twb tsis zoo li koj lub ne. Ces Vaj Kub txawm tias, Es yog koj twb paub li koj ne, es yog kuv no koj puas kam nrog kuv nyob na? Es yog kuv yog Vaj Kub li koj hais koj puas kam nrog kuv nyob? Ces niam txawm hais tias, Ua cas thiaj tsis kam na? Koj tuaj tu ob peb zaug no los kuv twb nyiam koj hauv kuv lub siab lawm, kuv twb hlub koj rau hauv kuv lub siab, kuv twb tsis qhia koj paub. Kuv lam nrog Nplooj nyob xwb los kuv lub siab twb nyiam koj lawm ne, es kav tsij tuaj nrog kuv nyob mas. Ces Vaj Kub txawm tias, Puas tiag mas, cas hais lus tau dai siab tag npaum li os. Kuv tuaj los kuv nrog kuv tus npawg tuaj los kuv hais tsis nyiam koj thiab los mas, tab sis kuv tus npawg nws twb ho sib sib tham zoo zoo lawm ces kuv thiaj lam ua kuv tus npawg khub xwb os. Ces niam tias, Yeej tsis dag koj li os, kuv yeej nyiam koj thiab txaus siab hlub koj hauv kuv lub siab los ntev lawm. Txawm hais tias koj los kiag hauv tsev los kuv yeej kam hov, yeej kam nrog koj nyob. Ces ob niag sib tham ib me pliag zoj xwb lauj, ces Vaj Kub txawm tias, Yog li ntawd ces koj qhib qhov rooj kuv los nrog koj nyob hauv tsev. Ces Mim txawm qhib plho qhov rooj los nrog Vaj Kub nyob, Mim txawm qhib plho qhov rooj Vaj Kub los nrog Mim nyob hauv tsev. Ob niag nyob nyob ces tham tham lauj, ces Vaj Kub hais tias lig lig lawm ces Vaj Kub yuav los tsev no ces Mim txawm hais tias, Txhob rawm maj mus mas, kuv tseem xav nrog koj nyob. Es lig los koj tsaug zog los pw hauv peb tsev no, nim no tag kis koj mam mus. Ces Vaj Kub hais tias, Ua li ntawd tsam txaj txaj muag thiab tsam Nplooj paub ces Nplooj cem. Ces Mim hais tias, Tsis ntshai li os, koj twb yog tus kuv xaiv lawm, Nplooj twb tsis yog tus kuv xaiv, tsis ntshai li, koj txhob ntshai. Ob niag nyob nyob ces Nplooj txawm hais tias, Rov qab hais ntxiv tias kuv tsaug tsaug zog, koj nyob kuv mus pw lawm, hmo mam nyob dua. Ces Mim hais tias, Koj tsaug zog ces koj mus pw hauv txaj xwb, es kaj ntug koj mam pais. Ces Vaj Kub txawm hais tias, Es pw hauv txaj ib leeg xwb ne, yog pw mas nrog koj pw mas thiaj li pw, pw yus ib leeg xwb twb tsis paub pw. Ces Mim luag ntxhi rau Vaj Kub xwb. Mim txawm hais tias, Tau los mas, koj twb yog tus neeg kuv xaiv nyob hauv kuv lub siab los ntev los koj txawm nrog kuv pw los yeej tsis ua cas. Ces ob niag txawm cia li tuav tes luag ntxhi nkag rau tom txaj lawm ntag lauj. Ces Nplooj mus tau ob hmos ntawd lauj, ces tab tom Mim lub cev coj khaub ncaws. Ces Vaj Kub nrog Mim pw tau ob hmos ntawd ua ke ces Mim lub cev txawm cia li tu, cia li tu lawm. Tab sis ua ntej ntawd thaum Mim tsis tau tham Vaj Kub no mas Mim lub cev mas ntas txog li plaub hnub ham tsib hnub cev mam tu cev mam huv. Tab sis cas zaum no Vaj Kub tuaj nrog Mim pw ces cia li ob hmos xwb cia li tu lawm. Ces Vaj Kub tuaj nrog Mim nyob nyob tau ob peb hmos ua ke ntawd, ces Nplooj twb mus pw teb tau muaj ib as thiv ntau, ces teb tsis tag lauj, txhuv tag. Ces Nplooj los lauj, Nplooj hais rau Nplooj tus npawg Vaj Kub tias, Npawg, koj puas tau mus tham kuv tus hluas nkauj? Kuv twb los lawm, wb mus tham kuv tus hluas nkauj ib hmos tso, kuv los ev ib qho txhuv nrog kuv niam dob nplej tsuag kom tas tso kuv los wb mam rov qab mus tham dua. Ces hmo ntawd ces Nplooj los lauj. Ces Vaj Kub thiab Nplooj nkawd rov qab mus, ces mus txog ces Mim luag ntxhi rau Vaj Kub xwb ces Mim tias, Vaj Kub, neb twb tuaj los? No ces Vaj Kub tias, Aws, wb tuaj lawm. Ces mus txog lauj, ces Mim mas yeej yog Nplooj tus hluas nkauj xwb, ces yeej tsis yog Vaj Kub tus hluas nkauj na, tab sis Vaj Kub thiab Mim nkawd mam sib nyiam tom qab xwb. Ces mus txog ces Vaj Kub txawm rov qab mus pw tim txaj lawm. Ces hmo ntawd ces Vaj Kub pw lauj, ces Ces Mim thiab Nplooj nkawd ces sib tham tsis haum xeeb li lauj. Vaj Kub mas Nplooj mas nco nco Mim mas de Mim npij npij npawj npawj ho taij Mim ob peb laj peb lwm kom nkawd mus pw tsaug zog kom mus pw xwb tab sis Mim tsis kam, vim tias Mim twb nyiag nyiam Vaj Kub lawm. Ces yuav ua li no ces Vaj Kub pw ntawd ces ib ntsis Vaj Kub ho txias siab thiab no ces Mim yeej tsis kam li ces ua ua lauj. Ces Vaj Kub ua txuj tsaug zog tab sis yeej tsis tsaug zog li ces Nplooj mas Nplooj de Vaj Kub nkuj nkis nkuj nkis xwb. Ces Mim cem cem Nplooj ces Vaj Kub saib zoj tsis khwm ces Vaj Kub txawm hais rau Mim thiab Nplooj nkawd hais tias, Neb nyob, kuv tsaug zog los kuv mus tsev pliag, koj mam lawv qab los na Mim Nplooj, rau qhov tias kuv nyob no tsam ib ntsis neb ho tsis zoo sib tham ces kuv mus ua ntej ib pliag koj mam lawv qab los. Ces Nplooj txawm hais rau Vaj Kub hais tias, Ua li mas npawg, sab sab koj thiab ces koj mus ua ntej ib pliag kuv mam lawv qab los, kuv nrog Mim nyob, kuv mus tau ob peb hmo nram teb kuv nrog Mim nyob ib chim kuv mam los. Ces ob niag nyob nyob ces xyov tas twg Nplooj mam los. Ces Nplooj los txog ces tag kis Nplooj yuav mus teb lauj, Nplooj ntim leb txhuv Nplooj yuav rov qab mus teb ces Nplooj txawm hais rau Nplooj tus npawg Vaj Kub hais tias, Npawg, koj nyob koj txhob mus tham kuv tus hluas nkauj na. Ua cas kuv mus teb tau ob peb hmo no, koj mus tau ob hmo xwb kuv txog kuv tus hluas nkauj tsis kam nrog kuv tham lawm, wb tham tsis sib nkag siab li. Koj txhob mus los kuv los, kuv rov qab los wb mam li mus na, yog koj tseem mus thiab kuv tus hluas nkauj hloov siab mas tsis tau kwv tij phooj ywg tu no lauj, muaj noj tsis sib hu li ntawd ho. Vaj Kub ces Vaj Kub tias, Npawg, kuv twb tsis mus li os, tab sis koj tsis txawj los kuv tsis paub nyob, kuv thiaj lam nrog nyob tau ob hmo xwb, es yog koj hais li los kuv mam txhob mus lawm. No ces Nplooj rov qab mus teb lauj, ces mus tau ib as thiv nkaus ces Nplooj mus teb lauj ces Vaj Kub rov qab mus nrog Mim nyob. Ces ob niag nyob nyob ces nyob tau, Vaj Kub mus nrog Mim nyob tau muaj ob lub as thiv ntawd. Ces Nplooj los lauj, ces Nplooj rov qab mus ces Mim thiab Vaj Kub nkawd, Mim thiab Nplooj nkawd tham lus tsis sib nkag siab li lauj. Ces Nplooj txawm hais tias, Yog ua li cas Mim yuav coj txawv luaj li? Ces Mim hais tias, Tsis muaj dab tsi, twb yog Mim nyuaj nyuaj siab, nim no Mim tsis xav nrog Nplooj nyob xwb. Ces thaum no ces Nplooj coj Vaj Kub mus los Vaj Kub tsis kam pais lawm, vim rau qhov tias pais los Nplooj hais li ntawd ces Vaj Kub tsis kam pais lawm. Ces Mim thiab Nplooj nkawd nyob nyob ces Nplooj pheej mus nrog Mim nyob ces, tab sis Mim yeej tsis xav nrog Nplooj nyob li lawm. Tab sis Nplooj yeej tsis kam los tsev li ntag, yeej nyob li ntawd ib hmos ib hmos qaib qua Nplooj mam los. Tab sis Mim ces yeej lam nrog Nplooj nyob xwb, lub siab ces xav ntsoov nrog Vaj Kub xwb. Ces txij li kiag li thaum Vaj Kub nrog Mim pw tau ob peb hmos ntawd ces zoo nkaus Mim lub siab cia li muab Nplooj tso tseg ces cia li tsis nco qab txog Nplooj lawm. Vim rau qhov tias Vaj Kub yog ib tug neeg tham lus tus thiab tham lus zoo luag ntxhi thiab txoj kev hlub zoo dua Nplooj txoj no na. Ces thaum no ces ua rau Nplooj txias siab, Nplooj npau taws ces Nplooj txawm hais rau Mim, tab Nplooj yeej hais luag hais zoo zoo xwb yeej tsis cem. Nplooj txawm tias, Tsis yog npawg Vaj Kub tuaj nrog koj tham es neb sib muaj siab los yog neb hais li cas lawm, es cas kuv tuaj nrog koj tham koj coj txawv luaj li, koj tsis nco qab nrog kuv tham lawm, tsis coj zoo li qub lawm. Koj puas paub hais tias koj thiab kuv na zoo li pluas zaub pluas mov na, kuv xub noj los koj xub saj lawm na, es txawm zoo li cas los koj yeej yog kuv tus, koj yeej yog kuv li na. Es cas koj zaum no koj coj txawv luaj li? Ces Mim tias, Tsis muaj dab tsi, twb yog nim no nyuaj nyuaj Mim siab es Mim tsis xav nrog Nplooj nyob xwb, es kom Nplooj rov qab los tsev ib ntus, nim no thaum twg Mim tsis nyuaj siab los Mim rov qab nrog Nplooj nyob los Nplooj tsis kam li. Nplooj tias, Kuv yeej paub hais tias npawg Vaj Kub neb sib tham lawm, es neb hais li cas lawm koj thiaj tsis kam nrog kuv nyob xwb. Ob, hais ntawd tas zog rau Mim. Ces Mim hais tias, Hais txog Vaj Kub thiab koj neb sib txawv deb npaum li nyuj thiab twm. Hais txog yuav xaiv koj thiab xaiv Vaj Kub mas kuv yeej xaiv Vaj Kub, kuv tsis yeem xaiv koj. Tab sis koj wb ho yog sib tham, yog qub nkauj qub nraug ces nim no thaum twg koj tsis tham kuv lawm kuv mam li tham Vaj Kub. Tab sis Vaj Kub ne hais kiag tias Vaj Kub yeej yog tus kuv xaiv hauv kuv lub siab lawm, tab sis koj tso tsis tau kuv tseg, kuv thiaj tseem nrog koj nyob xwb, hais kiag no rau Nplooj lauj. Ces Nplooj paub hais tias Mim nyiam Vaj Kub tshaj Nplooj lawm lauj. Tab sis Vaj Kub hais tias, txawm teb rau Mim tias koj txawm nyiam Vaj Kub tshaj kuv los kom koj paub hais tias wb xub ua nkauj ua nraug, kuv xub tham koj, tseg Vaj Kub xub tham koj. Ces zaum no zoo li pluas zaub pluas mov, koj los xub saj kuv los xub saj, wb xub tau noj ua ntej tshaj Vaj Kub ces zaum no koj txawm hais li no los kuv yeej tsis tso koj tseg, kuv yeej yuav kom tau koj ua kuv poj niam xwb thiaj tag. Yog tseem muaj kuv nyob lub ntiaj teb no ces kuv yeej tsis pub Vaj Kub neb sib yuav, kuv yeej kawg yuav koj ua kuv poj niam xwb. Yog neb ho sib yuav ces seb neb puas tu siab xwb, yeej tsis pub kom neb lub neej zoo nrog luag ua li. Ces Nplooj hais li no rau Mim lauj. Ces Mim xav zoj, Mim nyuaj siab lauj zaum no. Ces Mim tias yog li ntawd ces Mim tsis nrog Nplooj nyob lawm es mus pw no ces Mim khiav mus pw lawm. Ces Nplooj pw ntawm txaj zov Mim ib hmos qaib qua ces Nplooj mam los tsev. Nplooj los tsev lauj ces Nplooj los hais rau Nplooj tus phooj ywg Vaj Kub hais tias, Npawg, kuv paub hais tias hluas nkauj nyiam koj dua kuv, tab sis hais rau koj na, wb yog kwv tij kwv npawg na, seb koj puas xav kom wb sib tu siab xwb, yog tsis xav kom wb sib tu siab ces koj cia li tsum txiv hnub no mus txhob mus nrog kuv tus hluas nkauj tham na. Koj txawm yuav los kuv yeej tsis pub koj yuav na. Kuv xub tham na, zoo li pluas zaub pluas mov kuv xub noj dua koj na. Ces yog koj tsis tu siab ces koj mam yuav. Txawm koj yuav tau los kuv yeej tsis pub kom neb tau ib lub zoo neej nrog luag ua na. Koj tsum hnub no mus na, koj tsis tsum ces wb kwv tij kwv npawg ces muab noj tsis sib hu li ntag. Ces npawg Vaj Kub xav los nyuaj siab thiab. Vaj Kub txawm tias, Ua li mas npawg, koj hais li koj ces kuv mam txhob mus los. Tab sis Vaj Kub thiab Mim nkawd txoj kev hlub loj tshaj Nplooj thiab Mim nkawd txoj lawm. Tab sis nkawd nyiag sib hlub thiab nyiag sib tham xwb. Ces paub hais tias nkawd yuav mus txhua hmo los yuav ntsib Nplooj ces nkawd yeej nyiag sib hlub nyiag sib tham tos thaum qaib qua yuav kaj ntug ntawd xwb. Ces muaj ib hmo qaib twb qua ces Vaj Kub mam li mus ces Nplooj los thaum yuav luag kaj ntug thaum qaib yuav qua ntawd ces qaib qua ces Vaj Kub mam mus lauj. Vaj Kub mus tsa kiag ces Mim sawv tsees los. Mim khawm nkaus Vaj Kub tias, Ua cas ob hmo no koj tsis tuaj saib kuv li lawm, koj tu siab los yog koj chim rau kuv lawm no? Ces Vaj Kub hais tias, Kuv tsis tu siab, kuv tsis chim rau koj, tab sis npawg Nplooj hais tias yog kuv tseem tham koj thiab kuv tseem yuav koj thiab ces nws yuav tsis pub kom kuv tau ib lub zoo neej nrog luag ua li. Es yog li no kuv thiaj xav hais tias tsam ib ntsis npawg Nplooj ua phem rau kuv ces cia kuv txhob tuaj tso kom wb kev phooj ywg txhob tu, kuv thiaj tsis tuaj lawm. Es nws puas hais li cas rau koj thiab no ces Mim hais tias, Nws hais thiab kawg, nws yeej hais tias yog wb tseem sib yuav ces nws yeej tsis pub wb tau ib lub zoo neej nrog luag ua. Ces nws yog hais tias nws tuag nws tsis muaj nws nyob lub ntiaj teb no ces kuv yuav yuav leej twg los tau, nws tseem muaj nws ces nws yeej tsis pub kuv yuav leej twg. Nws yeej hais li ntawd thiab no ces, thaum no ces Mim quaj kiag ib pluag rau Vaj Kub, Mim lub kua muag poob nthav, ob niag sib khawm sib khawm sib khawm txaus lauj. Ces ob niag yeej nyiag ua nkauj ua nraug thaum yav qaib qua, yav yuav kaj ntug ntawd xwb ces, Mim hais rau Vaj Kub tias, Vaj Kub, kuv mloog zoo nkaus kuv lub cev txawv txawv lawm. Txij li hmo koj tuaj nrog kuv pw ntawd es kuv tseem coj khaub ncaws ntawd ces kuv mloog ces los rau tsam no ces kuv lub cev tsis zoo li qub lawm, tsis zoo li yav tag los lawm. Yav tag los kuv coj khaub ncaws ces yeej yog plaub hnub tsib hnub, tab sis txij kiag thaum koj tuaj nrog kuv pw es kuv coj khaub ncaws ntawd ces cas ob hnub xwb ces khaub ncaws cia li tu ces cia li kuv mloog kuv lub cev txawv txawv lawm, mas ntshe kuv lub cev yuav xeeb koj tub lawm, es koj puas kam yuav kuv, koj puas hlub kuv tiag? Ces Vaj Kub tias, Kuv cog lus rau koj hais tias kuv txaus siab hlub koj, txaus siab nrog koj ua neej, tab sis npawg Nplooj hais li ntawd lawm koj xav li cas? Ces ob niag cog lus tag ces Vaj Kub hais tias, ces Vaj Kub txawm hais tias, Kuv cog lus rau koj sim neej no, kuv yeej txaus siab nrog koj ua neeg, tab sis tus npawg hais li lawm ces wb yuav ua li cas? Kuv yuav yuav koj, koj yuav yuav kuv los tsam ib ntsis tus npawg ntawd nws ho tsis pub wb ua neej kawg puas kawg ntsis, ces ib lub neej yuav txom nyem. Ces kuv cog lus rau koj ib zaug ntxiv hais tias tiam no kuv yeej yuav kom tau koj, tab sis thaum twg tsis muaj nws lawm kuv mam li yuav koj, ho yog tseem muaj nws ces koj txawm yuav lwm tus los kuv tsis cheem, kuv txawm yuav lwm tus los koj txhob cheem. Tab sis kuv txawm yuav lwm tus es koj mus yuav lwm tus lub neej tsis kawg los kuv mam li hlub koj dua zaum ob. Kuv cog lus rau lub ntuj thiab daim av, thiab cog lus rau koj tias kuv txaus siab hlub koj. Ces Mim nkawd cog lus dua zaum ob ces Mim nim no quaj kiag ib pluag rau Vaj Kub tag ces ob niag kaj ntug ob niag tsum. Ces txij thaum ntawd los ces ob niag nyiag sib hlub nyiag sib daj sib deev rau yav yuav kaj ntug ntawd. Tab sis Nplooj ces Nplooj yeej noj hmo tag ces Nplooj mus xwb, noj hmo tag ces Nplooj mus xwb, mus nyob nyob txog 2 moos 3 moos ces Nplooj los lawm. Ces Vaj Kub mam li mus no ces Nplooj yeej tsis paub hais tias nkawd txoj kev hlub loj los me li lawm. Ces los tau peb lub hlis plaub lub hlis tom qab no lauj, ces Mim plab me nyuam ces twb pib loj zuj zus lawm ntag lauj. Ces leej niam leej txiv paub zuj zus lawm ntag lauj. Ces Mim qaug qaug qav nkees nkees ces niam thiab txiv txawm cem Mim tias, Niag maum dev, koj nyob hauv tsev xwb koj tsis txim txiaj, tsis yog nim no koj muaj nplooj me nyuam lawm los? Wb mus teb lawm tsis mloog nej hmo tuaj nrog koj nyob, koj muaj nplooj me nyuam lawm cas koj yuav ua tug niag nim no nkees cuag koj na, plaub hau ntxhov poog tsis ntsis ho noj mov ntuv iam li koj na, maum dev, maum dev. Yuav tsis txim txiaj li os. Koj muaj me nyuam lawm xwb xwb los mas saib soj. Leej niam xuas zog Mim lub plab ces cas lub niag plab tsis zoo li plab quav lawm lauj. Saum no muag me os, hauv cas muaj ib nyuag caj tawv tawv twb luaj plab hlaub lawm lauj, twb muaj rau xya hli lawm lauj. Ces Mim niam txawm hais rau Mim txiv hais tias, Koj txiv, niag maum dev no ces muaj has tsis muaj me nyuam lawm a. Ib thooj niag tawv qhawv cuag lub niag pob zeb nyob no li. Ces nkawd muab Mim rub rhe los rau hauv tsev, muab Mim noog tias, Yog Nplooj los yog tsis yog? Yog yog ces tso xov mus no. Rau Nplooj kom Nplooj tuaj coj, rhuav plhu dhau lawm os no. Ces Mim txawm hais rau Mim niam Mim txiv hais tias, Niam thiab txiv, neb txhob tso xov mus rau Nplooj. Qhov Nplooj thiab nkawd sib tham mas yeej sib tham kawg, tab sis tus me nyuam no ntxim Mim muab ntsuas mas yuav tsis yog Nplooj tus, yuav yog Vaj Kub tus. Ces Mim niam Mim txiv tias, Ha, koj hais dab tsi no? Piav kom meej meej soj, ces tsis txaus ntseeg li. Wb pom Nplooj tuaj nrog koj nyob nrog koj pw txhua hnub txhua hmo xwb los sav, es yog li no koj hais tias koj plab niag me nyuam ntawd koj tseem tias yog Vaj Kub li tsis yog Nplooj li no na. Piav kom meej meej soj. Mim txawm rub rhe lub niag tog los nrog Mim niam Mim txiv tham, ces Mim hais tias, Nplooj yeej tuaj nrog kuv nyob nyob kawg, tab sis yav tas thaum Nplooj tuaj nrog kuv nyob nyob ces kuv yeej coj khaub ncaws li teb li chaw. Ces tom qab no Nplooj coj Vaj Kub tuaj nrog Nplooj tuaj ces tau ib ntus tom qab no ces Nplooj tsis tuaj lawm ces Vaj Kub ho tuaj nrog kuv nyob. Ces nim no Vaj Kub wb ho sib nyiam tshaj, kuv ho nyiam Vaj Kub dua nyiam Nplooj lawm, ces Nplooj thiaj pheej tuaj nrog kuv pw. Ces thaum Nplooj tuaj nrog kuv pw, Vaj Kub tsis tuaj, Vaj Kub tuaj nrog kuv pw, Nplooj tsis tuaj lawm ces kuv tab tom coj khaub ncaws. Ces thaum Vaj Kub tuaj nrog kuv pw ces kuv coj khaub ncaws ob hnub ob hmos xwb ces txawm khaub ncaws cia li tu lawm, cia li tu lawm. Ces los kuv mloog txij thaum ntawd los rau tsam no ces kuv lub cev cia li txawv txawv li no lawm. Ces kuv xav hais tias plab me nyuam no yuav tsis yog Nplooj plab, yuav yog Vaj Kub plab xwb es nej txhob tso xov mus rau Nplooj. Ces niam thiab txiv tias, Maum dev, maum dev, ua cas nrog ib tug tham tas li ho tias muaj ib tug me nyuam no xuab dhau lauj. Koj txiv, xa xov mus rau nim no Vaj Kub kom Vaj Kub cia li tuaj coj mus na, es Vaj Kub yog leej twg tus tub? Mim txawm tias Vaj Kub yog nim no hlob Ntsuab Zeb tom lub zos Phiaj Zeb tus tub. No ces niam thiab txiv tias, Ub, yog peb tus dab laug Ntsuab Zeb npawg ntawd los sav. Yog lawv xwb ces tso xov mus kom lawv cia li tuaj coj twj ywm ntsiag to mus na. Ces lawv tso xov mus rau Vaj Kub niam Vaj Kub txiv ces lawv txawm hu sab laj lauj. Ces hu sab laj ces hu Vaj Kub los txog ces Vaj Kub tias, Yog, kuv yeej tau nrog Mim pw lawm, wb yeej tau ua nkauj ua nraug zoo heev, tab sis npawg Nplooj ho xub tham, ces npawg Nplooj yeej nrog tus hluas nkauj no tham ntev los lawm ces npawg Nplooj tias, Yog wb tseem sib yuav ces seb wb puas tu siab. Npawg Nplooj, yog wb sib yuav ces yeej tsis pub tau ib lub zoo neej nrog luag ua no ces seb cov niam cov txiv lawv xav li cas lawv pom li cas no ces, no, lawv tias, Yog li ntawd muaj tseeb tiag no ces, no, kom ib tug kwv tij mus noog Nplooj seb Nplooj puas yuav, thiab txhob rawm maj qhia qhov tias lawv tso xov tuaj tias muaj me nyuam. Es kom mus noog seb Nplooj puas yuav, yog tias Nplooj yuav no ces peb ua twj ywm ntsiag to mus nrog niam thiab txiv tham ces kho twj ywm xwb ces kom lawv tso xov rau Nplooj mus coj mus tos xwb no. Ces tso ib tug kwv tij xam kha ntsuav mus paub tab hnov xaiv mus noog kiag Nplooj lauj. Ces Nplooj niam Nplooj txiv nyob hauv tsev thiab ces Nplooj niam Nplooj txiv los yeej yog lawv muam yawm yij thiab lauj. Ces Nplooj yog ib tug niag neeg uas nim no siab twm twm xeeb thiab ces tsis tshua yuav hais thiab lauj. Ces tus kwv tij ntawd txawm ua tib zoo mus noog hais tias, Nplooj, es koj tus hluas nkauj koj tham tod na, tom daws Peeb Lab tod koj puas yuav? Koj tsis yuav ces nim no Vaj Kub nyiam tsawv thiab ces peb mus coj rau Vaj Kub lawm. Ces Nplooj txawm tias, Hais li no xwb los mas, tus hluas nkauj tod na kuv xub tham na, hais Mim na kuv xub tham na, kuv xub nyiam na, kuv hluas nkauj na. Npawg Nplooj wb yog kwv tij kwv npawg na, kuv mam coj npawg Nplooj mus tom qab no. Tsis pub npawg Nplooj yuav na, npawg Vaj Kub yuav na. Kuv tseem yuav yuav ho. Yog nej coj, nej nyiag mus coj rau npawg Vaj Kub ces seb nej puas tu siab lauj. Kuv yeej tsis pub kom nkawd tau ib lub zoo neej ua li ntag ho. Tseem muaj kuv nyob lub ntiaj teb no ces kuv yeej tsis pub Mim yuav Vaj Kub, tsis pub Vaj Kub yuav Mim na. Zoo li pluas zaub pluas mov na, kuv twb xub noj xub saj lawm na, es nej tseem mus coj rau npawg Vaj Kub li cas? Hais no rau nej xwb na, cia npawg Vaj Kub ua kwv tij kwv npawg li qub, nej tsis zoo mus coj Mim rau Vaj Kub. Ces niam thiab txiv nyob tom tsev loj ces niam txiv tias, Ha, me tub, nej tham dab tsi no? Yog koj niam hais cuag koj na los? Los txog, tus kwv tij ntawd txawm muab paus muab ntsis piav rau niam thiab txiv, ces niam txiv tias, Yog li no ces nej cov dab laug los nej txhob xav li cas nawb. Peb niag tub ces niag twm twm xeeb ces yog nws twb hais li no lawm ces nej txhob coj los, nej txhob yuav rau me tub Vaj Kub tso, hluas nkauj coob coob ces nej mam nrhiav dua rau me tub Vaj Kub os mog. Tsam peb yug paub lub cev xwb tsis paub lub siab, tsam nej muab yuav kiag los ces tsam ib ntsis nws ho ua phem rau tus tub los yog tus nyab ces thaum no yuav muaj teeb meem rau peb cov ua neej ua tsav, cov niam cov txiv, nej txhob yuav tso, nej ho mus nrhiav dua tus tshiab lauj. Es nej txhob tu siab, cia peb ua neej ua tsav, ua nyab ua nus zoo zoo os, tsam ib ntsis nws ho hais li ces yog nws ua tsis tau, tsam nws ua tau ces yuav muaj teeb meem rau peb os. Ces tus kwv tij ntawd txawm hais tias, Ua li mas yog neb ua niam ua txiv neb hais li thiab no los hais li no na, yog koj tsis kav no ces koj mus yuav lauj, dhau qhov no sai no koj tsis yuav ces peb yuav ntag lauj. Nplooj txawm tias, Kuv yuav, kuv yeej tsis pub yuav leej twg li. Li cas los yog kuv poj kuv sev na, leej twg tseem mus yuav ces txhob tu siab na. Neb txawm mus nyiag los ua poj niam ces nws yeej tsis tau ib lub zoo neej ua li ntag. Ua li na ces tsuav tham, koj tham paub no ces peb mam txhob mus coj, peb mam nrhiav lwm tus no ces lawv twb tsis qhia lub ntsiab rau Nplooj li. Ces lawv los sab laj lauj, ces lawv tias, Nplooj yeej tsis kam na. Hais li no me tub Vaj Kub, koj puas yuav tso tau tus hluas nkauj tseg? Yog koj tso tau no ces peb mus kho xwb, tso, kom lawv tso xov rau Nplooj tuaj coj. Yog koj yeej paub hais tias yog koj me nyuam, koj yeej ntseeg hais tias yog koj me nyuam thiab no ces peb mus kho. Peb mus kho tso, kom lawv tso xov rau Nplooj xwb tso, kav liam kom ib tag ob tag zoo tshaj qhov neb sib yuav muaj teeb meem rau neb nawb mog. Ces Vaj Kub xav xav, Vaj Kub hais tias, hais txog kev hlub ces yeej tso tsis tau na, tab sis muab xav hais txog ntawm Nplooj cov lus ces yeej xav hais tias tso zoo dua. Nyob ntawm nej cov niam cov txiv, nej tham nej txiav txim li cas ces yuav li ntawd xwb. Yog nej tias tso los tso, nej hais tias ub tsam zoo no ces tsis tso, tso nej mus coj los es lwm hnub nej mam hais nplooj no los nej hais tau los yuav los kuj yuav, kuv los yeej nyiam thiab txaus siab thiab. Ces lawv hais tias ub, tus me tub nplooj ntawd mas yog ib tug siab twm twm xeeb ces yuav yog peb hais tau hais tsis tau ces thaum muaj teeb meem tuaj ces yuav nyuab rau peb cov laus nawb mog. Me tub hluas nkauj coob coob mam xaiv, mam nrhiav dua tso, peb nqa ob choj no mus tham seb niam thiab txiv seb koj tus hluas nkauj nkawd puas yib na, yog yib lawm ces yuav li ntawd xwb no ces Vaj Kub thiab Vaj Kub cov kwv tij, ib tug kwv tij tus coj txawm ncaj nraim mus txog. Ces txawm mus nrog Mim niam thiab Mim txiv nkawd sib tham lauj, mus muab noog kiag paus ntsis ces Mim txiv thiab Mim niam nkawd txawm noog Mim thiab Vaj Kub nkawd tias yog li no cov lus no puas muaj tseeb no ces nkawd ob leeg nkawd yeej tias tej no ces yeej muaj kawg, Nplooj yeej tuaj hais li no rau wb. Ces zaum no wb thiaj li nyob nyuaj siab ntsuav li no, kuv yuav yuav Vaj Kub los nyuaj, Vaj Kub yuav yuav kuv los nyuaj, ces thiaj muaj cov teeb meem zoo li no. Ces seb nej cov laus nej pom li cas. Tias yog zoo li no ces nyuaj na, yuav muab neb sib yuav los yuav yog Nplooj tsis ua phem rau neb, thaum Nplooj ua phem ces peb yuav muaj teeb meem thiab. Ces seb neb sib tso tseg puas tau xwb no ces Vaj Kub thiab Mim nkawd hais tias qhov tso tseg ces yog Nplooj txhob hais li no ces wb twb sib yuav ua ntej tsis pub nej paub na, tab sis Nplooj hais li no ces wb thiaj li nim no ntshai cov lus no ces wb thiaj tsis sib yuav, es thiaj li ua rau txaj muag rau nej cov ua niam ua txiv. Ces seb nej pom li cas xwb no ces Nplooj tus kwv tij hais li no rau Mim niam Mim txiv hais tias ua li no lauj, neb ua niam ua txiv nawb, zaum no txawj daj tsis txawj deev, txawj tham tsis txawj yuav ces ho muaj cov teeb meem zoo li no los neb ua niam ua txiv ne, neb ho pom li cas? Kuv muab 12 no teev tus ntxhais lub kua muag, ho muab 12 no cheem neb ua niam ua txiv lub siab. Es neb los txhob xav txoj twg thiab, ho tus me ntxhais los ho txhob chim thiab, ho txhob tu siab thiab. Tsis yog peb tsis pub yuav, peb yeej pub yuav kawg, tab sis yog tshwm cov lus zoo li no no ces muab neb sib yuav los tsam nej lub neej yuav tsis kawg pawg kawg ntsis. Nws tsis ua phem rau ib tug los nws ua phem rau ib tug, ces thaum no yuav muaj teeb meem ntxhov quav niab rau peb tej niam tej txiv nawb. Es kuv muab li no, es seb neb ob tug hluas neb ho puas sib yeem thiab, los yog neb ua niam ua txiv neb ho puas yeem thiab. Ces niam thiab txiv, Mim niam Mim txiv txawm hais tias, ua li no mas, koj ua kwv ua tij los yog ua dab laug npaws los koj muab tau li koj pom li koj los wb yuav li koj hais. Tab sis seb ob tug hluas nkawd ho sib tso puas tau tseg, noog ob tug hluas, tseem ceeb ces ob tug hluas xwb. Ces zaum no ces Mim saib zoj Mim niam Mim txiv los pom zoo ho tub Vaj Kub tus kwv tij los pom zoo li ntawd thiab lauj. Ces Mim hais tias, ua li ntawd los tau, nyob ntawm nej cov niam cov txiv nej pom zoo li cas ces yuav li ntawd. Hais txog ntawm txoj kev hlub ces wb yeej sib tso tsis tau tseg. Yog Nplooj txhob hais li ces tej zaum kuv yeej kawg yuav Nplooj, yuav Vaj Kub, Vaj Kub yeej kawg yuav kuv xwb, tab sis Nplooj hais li ces nej ho hais li no los yuav li nej hais ces Mim quaj quaj ces Mim tsaus muag lawm lauj, Mim tsaus muag kiag ntawd lawm lauj. Ces Vaj Kub muab Mim nqa hlo tib tug niag muag ncoj muag ncees mus pw rau tim txaj. Ces lawv txawm sib tham ntawd nthav tias, yog li no ces peb yuav li no na, es kwv tij neej tsa pem toj nram hav neb txhob tu siab, los yog tus me ntxhais txhob tu siab es muab 12 no rau tus me ntxhais, 12 no kho neb ua niam ua txiv. Yog hais tias neb tso lus mus rau Nplooj es Nplooj tsis tuaj coj es cuaj kauv los Nplooj yuav tsis yuav no ces neb hais tuaj na, peb mam tuaj coj. Ua peb nyab, Nplooj yuav los yog peb nyab ib yam, ho peb yuav los yog peb nyab ib yam ces peb tham meej li no tso, neb tso lus mus rau Nplooj tuaj coj na. Tso yog Nplooj tsis yuav, cuaj los tsis yuav, kaum los tsis yuav ces nej hais peb mam tuaj coj na, peb tuaj coj ua peb nyab. Yog Nplooj yuav lawm los yim huab zoo muab ib me choj no rau tus me ntxhais coj mus ua lub neej los yog coj mus tu tus me nyuam. Ho ib me choj no ces muab zam nej lub xeeb na, es neb txhob xav li cas na mog. Ces niam thiab txiv tias ua li los mas, yog neb tham li no los peb yuav tso tseg li no, ntawm ob tug hluas ces peb tsum li no, peb ua neej ua tsav txuas mus ntxiv na, txhob ua xaiv ua lus, es peb sib hlub os mog. Ua li ntawd na, sib tuav tes tag li ntawd ces zaj dab neeg kuv muab tham los mus xaus li no. Es dhau li sij hawm tso tsis laib ntau thiab ces dhau qhov no kuv mam tso dua los ntxiv rau peb mloog na. Tseem tshuav ntxiv os. Siab ntev na, es vam nej lub sij hawm nej sawv daws los saib los mloog thiab. Txawm hais tias tham tsis tau lom zem tsis tau zoo mloog los nej lam nim no tsa taub teg thiab lam siab ntev caum kuv na. Nyob zoo os.